Je me rappelle, la tête coupée, fichée sur une pique qu'une foule en colère a baladé des heures durant dans les rues de Jacmel. Je me souviens l'avoir vu passer, montant et descendant dans le roulis de la manifestation au ras de mon balcon. Je me souviens que le ciel était bleu féroce et que le soleil cernait de lumière le macabre visage. Je me souviens que j'avais 7 ans. Je me souviens de Diogène, le conteur, matraqué et jeté ensanglanté dans un camion par des types de la garde parce qu'il allait pieds nus et en guenilles. Je me souviens d'avoir entendu dire qu'il fallait nettoyer la ville de tous les mendiants à cause du bateau de touristes yankees qui devait faire escale dans le port ce jour-là. Je me souviens que Diogène n'a jamais plus reparu. Je me souviens qu'un voisin a dit qu'il était mort. Je me souviens du cyclone de 1936, du tremblement de terre et du raz-de-marée qui l'ont précédé. Je me souviens des 15 000 victimes et de ce que la peur a rendu fou. Je me souviens des cadavres brûlés en tas pour éviter l'épidémie. Je me rappelle cette odeur de cochon grillé et les volutes de fumée noire dans le ciel redevenu bleu et serein. Je me souviens des matelas contre les murs en cas de balle perdue. Je me souviens d'un doigt sectionné pour une banane volée. Je me souviens de la main de Théragène coupée pour tout un régime dérobé. Je me souviens des lampes à pétrole, des bougies de baleine et des torches bois de pain éclairant mes cahiers d'écoliers. Je me souviens de la route Jacmel-Port-au-Prince, aux 100 passes de torrent. Je me souviens de Moreau, la rivière aux écailles d'argent. Je me souviens de Courlabou et du Mornatuf. Je me souviens des tambours de la nuit et des bonnes du Mardi Gras. Je me souviens de nos pigeons mangés par les voisins et des colères de mon père. Je me souviens de lui, lorsqu'il partait à la recherche des trésors enfouis durant la guerre de l'indépendance en 1804 et qu'il n'a jamais découvert. Je me souviens de ma dysenterie amibienne et de l'eau bouillie qu'il m'a fallu boire durant 1 an. Je me souviens de petit Louis, qu'il a fallu que je cesse de fréquenter parce qu'il avait la tête. Je me souviens de maman Dédé, m'interdisant de parler créole pour ne pas gâter mon français. Je me souviens que les petits mulâtres jouaient de préférence avec les petits mulâtres, les petits nègres avec les petits nègres, que les bonnes étaient toujours noires et les prêtres toujours blancs. Je me souviens qu'il ne fallait jamais oublier de ne pas parler aux gens des bidonvilles et qu'il fallait surtout ne pas oublier qu'il était interdit de donner la main aux enfants de la rue. Je me souviens qu'il ne fallait jamais dire de gros mots sous peine d'attraper le gros ventre comme certains gosses du voisinage. Je me souviens du mal-mouton que ma mère appelait oreillon. C'était une maladie terrible qui engendrait le maclou-clou, gonflant démesurément les testicules, comme c'était le cas pour Maître Borde, doyen du tribunal. Je me souviens
du massacre des 15 000 travailleurs haïtiens en République dominicaine. Je me souviens que cette tuerie eut lieu en une seule nuit. Je me souviens des 21 coups de canon tirés du Fort National pour saluer les bateaux de l'US Navy à chaque fois que l'un d'eux venait mouiller dans la rade. Je me souviens des Marines nord-américains, des ambulances saoules dans nos rues, la bouteille de gin dépassant de leur poche arrière. Je me souviens de leur allure chaloupée et de leur difficulté à avancer sous le soleil. Je me souviens de leur brutalité, de leur grossièreté, de leur peau violette, de leurs yeux injectés de sang, de leurs visages inintelligents, de leurs uniformes pesséants, de leurs rictus repoussants, de leur... Je me souviens qu'il fallait oublier les amis emprisonnés parce qu'ils n'étaient pas d'accord avec le gouvernement. Je me souviens qu'il ne fallait plus se souvenir des disparus, qu'il fallait rayer de son vocabulaire politique. À bas Bordeaux, indépendance et communisme. Je me souviens de ma terre natale, dont on m'a privé 40 ans et que j'ai retrouvé à 60. Je me souviens qu'il m'a fallu 17 jours pour traverser l'Atlantique en 1946 à bord du San Mateo et 10 heures pour revoir le pays en 1986 à bord de Boeing 747. Je me souviens que la terre est ronde, que mon cœur bat, que j'ai connu Georges Perec au Moulin d'Andé, Sami Frey en cassette et Isabelle dans le métro. Je me souviens des mots amour, espoir, liberté, fleurs et rêve. Je me souviens qu'un jour viendra.